Nan dihlak Bawi Khrih min in kut kan tlaih hna. GCBC Khrihfabu pi cungah kai lawm tuk hringhran. Pastor te le chairman le upa hna nih kum khat chungah voihnih crusade ding nan rak i timhmi nan duhmi te cu midang si ko nain nan duh lomi te ka rak dir i asinain Bawipa nih a herh a ti si lai i kai lawm tuk hringhran timi te kha ka vun chim duh. Inn cu a satu hna nih sa hna hmanh selaw Bawipa nih a sak lo ahcun a lak a si. Khua cu a vengtu nih veng hmanh selaw meithal le kuan le bawm in veng hna hmanh selaw Bawipa nih a ven lo cun a lak a si. Crusade cu kan tuah ti hmanh usulaw Bawipa nih a tuah lo ahcun a lak a si lai. Mah ta cun Bawipa nih a ram thawk in a dongh tiang October 23 in 27 tiang chun he zan he Khrihfabu nih program nan suai bantukin Khrihfabu dihlak zong lungtho tein kan rak rat i Pathian bia kan ngaih khawhnak ding caah kan senior pastor nih duhfak tein a kan sawmmi te kha sawm ṭha tuk a si i rat khawh cio i zuam hna usih. Vawlei cungah Ngahring dawi zong an i sawm le an dawi ko. Sakah zong an i sawm le an kap ṭi ko. Phekah zong an i sawm le phe an kap ṭi ko. Zudin zong an i sawm le zu an ding ṭi ko. Nungak tlangval len zong an i sawm le an kal ṭi ko. A kawi le kawi khi ai rem le a ding le ding khi ai rem ti si ve le atu cu kan thlarau caah minung i thlarau kan neih lo cun biaknak zong a hau nga lo crusade tuah zong a hau nga lo camping tuah zong a hau nga lo phungchim zong a hau nga lo asinain minung cu a thi kho lomi thlarau kan neih caah taksa kan nei i thinlung kan nei i thlarau kan nei. Minung kan thih ni ding ahohmanh kan thei lo. Phungchimtu a ngan pariat a me pariat ah minung i a thi lo ding ahohmanh kan um lo. Kan thih ni zong kha kan thawn kho pek fawn lo a ti. Mah ca cun nangmah le keimah nih kan theih lomi cu the sacred thing belong to the Lord a ti. Deuteronomy 29 a me 29 ah Bawipa nih theih ding a kan sanh lomi cu kan thih din kan thih ding ni kha si. Thaizing bantuk ah ka va a thi ding sa ko tu zan ah ka thei bak lo. Zingka ah taxi kan kal ṭi zongah ka thei bak lo. Kan ṭhut ṭi zongah ka thei bak lo. A nunnak a dongh i a chung i thlarau a chuah lio zong ka thei bak lo. Ka vun chawnh ahcun a rak dih cang ko. Zeihmanh theihmi ka nei lo. Mah ca cun tuzan caan ah nangmah le keimah kha kan thih ni ding mah kan thei lo. Nangmah le keimah kan thlarau Bawipa nih a lak ni kan thih ni kha personal kan life i kan vawlei a dih ni kha si ko. Naite ah Bowling Green ah Cyrus timi a nu le pa nih fa an nei lo, fa neih an duh tuk, thla an cam. An cam lengmang i fapa te a vun pawi. Thlakua a vun pawi a chuah lai an i ngaih tuk. Keimah zong nih a paw thluachuah ka pek, thla ka cam piak. A vun chuah cu a chuah kha ai harh deuh le sibawi te le siama te nih maw an va bawmh le a lu chuak kho lomi kha an va dawhpi rua. Mah tikah a lu khi zeidak a cang, a chuah khan thawchuah ding a nei ti lo. Oxygen bunh chom in mah khan emergency ah khan ni hnih oxygen pek chom in an chiah le ni hnih nak ah a thi le minung chuahka te ni hnih bak a vun thi i nu le pa hringtu nu le pa le Khrihfabu le khika Kentucky an an ngaihchiat ning bak hi amak in amak. Vawlei cungah ni hnih lawng thaw Bawipa nih a hlanh i a liammi tampi hna lakah nang le kei tu chun caan tiang nunnak kan petu Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah! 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 Mah ca cun tutan zarhkhat khatalei cun kan lawmh tuk hna. Tu kaa chawhnak a tampi le cacawn ning ah zarhte zarhpi pin hi program an suai kho lo. Suai an duh lo si lo, an duh ko nain rian nih khan a kan nenh tuk cang i Pathian kawlnak caan kha kan nei ti lo i nannih cu GCBC kan lawmh tuk hna. Atu ninga chung bak chun he zan he hi tluk in pastor te nih hruaitu upa hna nih. nan thlarau kalnak ding ca an in ser hna i program ṭha tuk an in pek an in tuahpiak mi hna hi kut bang in Pathian thangṭhat hna usih. Hallelujah! Kai lawm tuk hringhran e. Le a hmasa bik ah thla ka cam ta ve lai mu. Hallelujah! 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 A nungmi ka pa kai lawm tuk Bawipa na min thangṭhatnak um ko seh. Tuzan i kan ser khawhmi a si lo. Nangmah nih na kan pekmi nikhua le caan a si. Tuzan caan ah ika hmun a rami na fale kan dihlak le online in a rak ngaimi kan dihlak cungah Thiang Thlarau pakhat cio kan nunnak ah kan herh ningin thlarau ti le rawl rak kan pe ko. Kan caan vialte na kut thiang ah kan rak in chan. Fapa Jesuh min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Le kei ka subject hi Bawipa nih a ka pekmi hi biathlam si. Mah ca cun tutan ah hin dawtmi u le nau hna biathlam a cawng ding kan si. Biathlam hi chapter zeizat dah um ti ahcun chapter 22 a um. Mahka chapter 22 a um i mahka biathlam kan cawnpiak kan cawn pah ah hin khamhnak aa tel lai i Khrihfa nun ai tel lai i Jesuh a ratnak a neihnak ai tel lai i vancung zeitluk in dah a nuamh lai aa tel lai i Jesuh pennak a vun si ti lo i Satan pennak a si tikah vawlei cungah a rapthlak tuk in zeitluk dah a har te lai timi zong kha biathlam ah ai ṭial dih. Mah ca cun mah tete kha Bawipa nih a herh ti ning te khan kan cawng thluahmah hna lai. Le Biathlam chapter 22 a um. Mahka chungah hin dispensation kan ti le Adam chan in kum thong pennak tiang dispensation Bible scholar Pathian mihman pawl nih an program te an suai ciami te um i mah te kha kan pa Adam lio a nun lio tein kan pahnih kan subject ai khatmi si le mah te cu kan vun zoh ta hna lai le kan fale nih khan an vun kan piah piak lai le mah te kha kan vun rel ta hna lai. Mah ti ahcun a chang chang in biathlam kha kan cawng lai caah tuzan in a dongh tiang pelh lo tein ngaih khawh kan i zuam hna lai. Le mah khikhi kan vun hmu kho maw? Mah khikhi nan hmu kho maw? Nan rel kho maw? Kha mah ka khi a cunglei bik a topic ah khin zeidah si tiah cun how to divide the word si maw? World a si lo maw? The word W O R D word. The word dispensationally year are approximation le Pathian Bible ca dispensation Bible hi zeitindah caan then a si timi te kha Genesis Adam chan in vawlei a dongh tiang Bawipa nih program a neih cia dihmi a si i atu nang le kei hi khoika caan ah dah kan phak timi te kha kan rel lai. Cun mah ka khin second coming timi khi OT Old Testament ah khin voi thongkhat le voi zari le voi 40 le voi nga ai ṭial. NT timi ah voi 300 le voi 18 ai ṭial. Apostle Paul nih voi 50 a chim. Kan Bawipa Jesuh hrimhrim nih voi 20 le voi li a chim. Total in Jesuh a ra ṭhan hrimhrim lai timi hi voi 2000 le voi 20 le voi 30 le voi sarih ai ṭial. Mah cun Bawipa nih voi 2000 le voi 200 le voi 30 le voi sarih ka ra ṭhan lai ti a chim caah Pathian bia cu van le vawlei rawk hmanh selaw Pathian bia cu deh khat te hmanh a rawk lai lo ti caah khan Bawipa Jesuh khi a ra hrimhrim lai tinak a si. Le mah ka khin kan vun rel hna lai i zaangfah tein rak ka zul ta mu. Adam in Enoch kum 1000. Adam in Enoch kum 1000 ka ti tikah kum 1000 exactly a sinak kum 1000 hrimhrim a si tinak khi a si lo. Kum 1000 a vun luan deuh zong si ko. Kum 1000 a bau deuh zong a si ko. Asinain pianmia in a tlangpi in rap li in a si tiah Bible scholar pawl nih caan ṭhennak an tuahmi si le a hrawnghrang in kan cawngmi a si. Pathian bia hi a dihlak pi in minung nih chim khawh si lo. Pathian thlarau tu nih khan nan nunnak cio ah nan herh ning kan herh ning cio te khan rak kan hrilhfiah ko seh ti. Kha tutan cu crusade a si cawn pah a si lai caah khan ka chim lai i ka chim pah ah khan hal duhmi um zongah hal khawh si la. Nan duh le kut tin nan ti lai le ah siama mah ka zawn na chimmi kha cu ka lung a tliang deuh lo nan ti zongah keimah nih ka thiam dih tinak cu si lo nain ka theih khawh tawk tein explain khawh zong kai zuam lai. Le cawn pah a si lai. Crusade timi cu Satan ral doh si le Satan ral doh timi kha nangmah le keimah nih Satan ral doh khawh zong a si lo. Satan ral a kan doh piak cangtu Bawipa Jesuh i a tei cangnak kan phuan bia tu khi si. A taktak ti ahcun Bible hi kan i fian a si ahcun tei cia dih khi si, khamh cia dih khi si, tuah cia dih khi a si. Bawipa i a tuah ciami it is finished a timi Bawipa i tlamtling tein a tuah ciami te kha kan vun i fian thar khi si. Taktak ti ahcun Bawipa nih a tuah cia dihmi khi si. Bawipa Jesuh nih nangmah le keimah caah kan ralpa Satan zong a kan teipiak cang. Hell ram innka zong a kan kharpiak cang. Vancung kutka zong a kan honpiak cang. Kan daily life i kan herhmi, kan umnak inn le lo, kan i hruk ei a herhmi, fen le ei, kan eidin a herhmi, ei le ei le din ding, kan ngandam a herhnak, kan zeizong vialte a theitu Bawipa nih zeizong vialte khi a tuah cia dihmi khi vun i fian khi a si. Nu nih nau a pawi i a pawimi fa nih khan ka nu chungin ka chuak lai i ka chuah tikah ti ka herh lai i puan ka herh lai i a ka hnuk hal lai i ka khua sih sual ahcun tiah nu pa chung i ummi naute nih zeihmanh preparation tuah a hau lo. A pawitu a nu le a pa nih khan pawchung i ummi naute a rak chuak lai i kan hlawmnak dingah khua sik sual lai tiah puante an i damh cia, a ti hal lai tiah tidin ding an i damh cia, a hnuk hal lai tiah hnuk an pek cia, a nu le pa nih khan a herh ding vialte an tuah cia dih. Cu ve bantukin Bawipa nih nang le kei a kan ser tikah Pathian nih mitmu fang kan si. Pathian nih mitmu fang kan si le Pathian nih kan, kan mit nih a zohmi te cu atu ah fa kan neih i kum khat hrawng an vah, kum nih hrawng an vun kal ahcun ei ai teng sul lai maw, namte va tong sul lai maw, mei ah va tla sul lai maw, ti ah va tla sul lai maw tiah kan fale cu kan mitmu laifang bantukin kan i zohthla tuk bantuk khin Pa Pathian nih a sermi a fale hna hi a kan zohthla tuk hringhran i a kan dawt tuk hringhran i na vun chuah ah khan oxygen thli na herh tikah theih caah Pa Pathian nih thli kha an pek cia cang. Oxygen khi cawk ding siseh kan caw kho hnga lo. Tuchun ah oxygen free tein a kan pek i kei kan pa inn ah cu oxygen a um lo ruangah a va dong i a va pam khawh ning cu. Tuchun caan ah oxygen free tein a kan pek i mah lio ah oxygen dur khat te khi tingli nga cawk ding bak um lo. Tinghra cawk ding zong um lo. Taluk pa tathe pa cu a thawchuah ding um ti lo eh. A rum tukmi si le ei atu lio te ah hin mu oxygen a ka pe i ka nunnak a ka kham khotu nan um si ahcun ka ro vialte ka inn ka lo ka motor ṭha tukmi vialte hi kan pek dih hna lai i oxygen dawp ding te kan thlen ko hna lai a ti. Asinain mah lio ah khan oxygen pek ding zong um lo, oxygen zong a nei lo caah khan a inn a lo a neihchiah a rumnak vialte nih oxygen cawk a duh nain a cawk kho lo le a thi ruangmang ko. A nunnak a dong ruangmang ko. Mah ca cun ka vun chim duhmi cu Bawipa nih oxygen na herh, thli na herh, ti na herh, eidin na herh, rawl na herh, Jesuh na herh. A theih dih caah a theihtu Bawipa nih na thaizing na thei lo nain kan thaizing a theitu Bawipa nih zeizong vialte a tuah cia dih le mah ca cun caan ṭhennak zong hi a tuah cia dih mi te kha Bawipa tuah cia mi te kha a tuah observe kan tuah mi si mu kha rak ka zulh mu. Adam in Enoch kum 1000, Enoch in Abraham kum 1000, Abraham in Solomon kum 1000, Solomon in Jesus kum 1000, Jesus in Dark Age kum 1000, Dark Age in 7 year tribulation kum 1000, 7 year tribulation di in millennium reign kum 1000 pennak kum 1000 a dihlak kum zeizat dah si? Vun fanu kum zeizat dah si? 7000 kha kum 7000. Salm 90 a hme 4, Peter kuat ni a ngan 3 a hme 8. Tutan kan cawn ding hi Baibal ca dih si lai. A leng i fimthiamnak pakhat hmanh si la lo. Baibal ca te bak kha ka chim ko lai. Le Salm 90 a hme 4 le Peter kuat ni a ngan 3 a hme 8 ah Pathian caah nikhat cu kum 1000 he ai lo a ti. Le nikhat cu kum 1000 he ai lo, a thong in kan tuak tikah kum 7000 a si. Adam in Enoch, Enoch in Abraham, Abraham in Solomon, Solomon in Jesuh chan tiangah kum 4000 a si. Mah kum 4000 kha zei kan ti tiah cun OT, Old Testament, Biakam Hlun a si. Mah dih ahcun Jesuh in Dark Age timi kha chan mui. Mah chan mui lio ah hin Bible zong an rak khangh dih. Biakam Hlun le Biakam Thar karlak zong khi kum 400 bak a rau i Khrihfa mi hna hi kan rak tlau dih deng. Hitler chan ah Judah miphun pawl tan ruk bak a rak thah hna i Christianity hi rak um lo dengmang tiangin a rak lo dih deng. Mah chan kha chan mui Mirang holh in dark age an timi chan kha a rak si. Jesuh in chan mui tiang kum 1000, chan mui in kum 7 harsatnak kum 1000, Biakam Hlun kum 4000 a si i Biakam Thar hi kum 2000, kum 6000. Mah dih ahcun kum 6000 a vun dih bak ah khan kum thong pennak amah Jesuh hrimhrim kha Zekhariah a ngan 14 a me 4 ah Jesuh kha hmuh khawh bakin Olive tlang kha a rak lamh lai i Olive tlang kha ai cheu lai a ti. Jesuh hi atu ah a thlarau in nangmah le keimah chungah a lut. Jesuh thisen nih kan sualnak a ṭawl i Jesuh nih Calvary tlang ah nangmah le keimah aiawh a thi ti kan zumh i a thisen in kan sualnak a ṭawl ti kan zumh i a fa kan si ah khan cun a thiang thlarau te kha a chungah kan chung te ah khan a kan pek i cu a kan pekmi thiang thlarau te kha a nung ko. Cu thiang thlarau te kha zeitindah ka tahchunh tawn ti ahcun kan chung i ummi thiang thlarau hi atu chan vawlei i kan hmanmi he kaa tahchunh tawnmi cu motor kan mawngh tik i lam kan theih lo tikah GPS kan hman. GPS kan vun ṭat i left, right, straight, right a kan ti le a kan piah ning te kan kal bantuk khan kan chung i ummi thiang thlarau nih khan kan nifatin kan daily life ah sualnak kan tuah ding kha a duh lo. Cu kan thiang thlarau nih khan Jesuh i thlarau nih khan biaṭhalo na chim ahcun kha na chimmi nai palh cang. Na taksa cungah a ṭhalomi na rawn ah khan mah khakha thlarau biakinn na si le rawn ding si ṭung lo ti kha a kan chimh cang. Nai pumh lo a si ahcun na taksa cu a thadam lai i ka it ka tha dih na ti ko lai nain na thlarau kha a sifak le na thlarau kha a nganfak le na thlarau kha a zaw le atu Khrihfa mi tampi cu kan thlarau khi COVID-19 bantukin dakaw a zaw cu thlep dih cu. Zei ruang ti ahcun Bible kan rel lo, thla kan cam lo, pumh kan huam lo, biakinn rat kan huam lo tikah kan thlarau cu a zaw tin a zaw. Kan thlarau a zaw tuk caah khan Pathian he kan i hlat tuk hringhran. Mah cun na chung i Bawipa nih a chiahmi Thiang Thlarau te nih Bible rel ti kha an chimh ko, thlacam ti kha an chimh ko, pumh caan a si ee ti kha an chimh ko, crusade a si ee ti zong kha an chimh ko. Dawtmi u le nau hna, Pathian sinah caan na pek lo ahcun Bawipa nih caan an pek ve lo ahcun na cei bak lai cu. Bawipa nih caan pek lo timi cu na nunnak thaw a lak ahcun na dih si ko cu. Mah ca cun kan nun chung cu amah kha caan kan pek bek a hau e. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Kha mah kha ka vun pial ta. Le bakam hlun kha thong li a si le bakam thar kha thong nih si le kum thong ruk. Atu ah kum thong ruk cu kan lot cang cu. Biakam Thar kha kum thong nih a si lai timi kha Hosea a ngan paruk a me pahnih ah khan kan rel kho. Hosea a ngan paruk a me pahnih te kha ka vun rel ta lai. Hosea a ngan paruk a me pahnih te kha Hosea a ngan paruk a me pahnih le pathum te kha kan vun rel ta hna lai mu. Mah ka khan Baibal caah rel lo te bak khin bahat ka nga dih ko nain a cheu nih Baibal ca theng kau lo cu nan ti sual lai ka ti caah khan ka vun kau ta ve mi kha si ko le. Pase a ngan paruk. Hosea a ngan paruk. A hme pahnih ah khan ka vun rel hmasat lai mu. Amah hmai ah kan um khawh nakhnga nihnih nu ah cun a kan nunter ṭhan lai i a nithum ni ah hmasa kan sinak ah khan a kan chiah ṭhan lai. Mah kha a chim duhmi cu Israel miphun pawl kha a chim duhmi a si. Amah hmai ah kan um khawh nakhnga nihnih nu ah cun a kan nunter lai. Nihnih kha nikhat kha kum thongkhat he equal ka ti caah nihnih kha kum thong hnih a si. Atu velngeihnak caan hi Jentail miphun caah Bawipa velngeihnak, Bawipa khamhnak, jail ten Jentail mi ca i ni a tlan caan te khi a si. Mah nihnih velngeihnak chan a vun dih ah khan Israel pawl chan kha va si ṭhan lai i a me pathum ka vun rel lai. Bawipa hngalh cu i zuam u sih. Khua a dei hrimhrim lai bantukin kan sinah a ra hrimhrim lai. Tuzan ah kan it lai i thaizing khua a dei hrimhrim lai ti kan theih bantukin Bawipa cu kan sinah a ra hrimhrim lai a ti. Le Isaiah 44 a me 27 28 te kha ka vun rel ṭhan ta duh. Rili cu ka nawl in ka carter. Cyrus cu ka thawh i keimah aiawh in uktu a si ding cu nangmah na si. Tuah seh ti ka duhmi kha na tuah lai. Jerusalem cu sa ṭhan u tiah nawl na pek hna lai i biakinn cu a ram ser u tiah na ti hna lai, ka ti, a ti. Isaiah chan lioah Cyrus a chuah hlan kum 700 a duh ah khan Pathian nih profet Isaiah hmangin a rak chim i keimah aiawh in uktu a si ding cu nangmah na si lai. Pathian aiawh i uktu a si ding cu Cyrus a si lai ti kha Bawipa nih a rak chimh cia. Cyrus hi Persia siangpahrang a si. Persia siangpahrang cu atu chan ahcun Iran a si cang. Zumlotu milem bia bi bak a si ko nain Pathian nih ka duhning tuahter dingah nangmah cu siangpahrang ah kan chiah a ti. Mah ca cun Cyrus hmang in Solomon chan i biakinn an rak sakmi kha Nebuchadnezzar chan ah Babylon pawl nih an rak hrawh dih le Solomon chan i biakinnpi kha a rak rawk dih cang. Ngaihchia tuk a si. A vampang kulhnak zong um ti lo, hau ruang zong um ti lo. Jeremiah bak kha a ṭap kha. Khattelei in hriamnam kan i put i zan zong ah kan it lo i kan thil thuam hruk in ready tein khattelei ah nam tong pu pah in khattelei ah hau ruang sak pah in khattelei ah thlacam pah in khattelei ah rawl ulh pah in Jerusalem kan dirh ṭhan tiah Jeremiah nih a chim kha. Mah bantukin Cyrus nih khan nan kal lai i Jerusalem cu nan va dirh ṭhan lai nan biakinn cu ti nawl a petu kha a nungmi Pathian a si. Mah ahcun tlawmpal mah kan cawn pah ah ka vun telh duhmi cu siangpahrang paohpaoh hi Pharaoh siangpahrang a va si zongah Nebuchadnezzar siangpahrang a va si zongah Medo Persia siangpahrang an va si zongah Greek siangpahrang a si zongah Rome siangpahrang a si zongah atu nang le kei cu ramhra nih a ukmi pennak chung i a ummi kan si zongah Pathian nih a herh a timi kha a chiahmi a si. Mah ca cun nangmah le keimah thla kan cam dingmi cu Bawipa America atu November ni nga ruk ah thim a si cang lai le Bawipa America a damnak ding caah Laimi caah a ṭha bik dingin nangmah nih rak kan pen, nangmah nih rak kan uk, nangmah nih rak kan control ti kha thla kan cam ding a si. Hallelujah! Nan amen din tuk eh. Hallelujah! Hallelujah! Kan Kawlram ca zongah Jesuh nangmah uktu bawi ah kan in duh. Daniel nih thla a cam i ni 20 le nikhat chung a thlacamnak kha Bawipa nih a leh cang ko nain Persia a uktu van i thlarau nih thlarau ti tikah mu evil spirit le holy spirit um cu atu vawlei ah hin nangmah le keimah hmuh khawhmi taksa a nungmi kan um bantukin evil spirit nih a manh duhmi cu minung body kha si. Holy Spirit nih a manh duhmi zong nangmah le keimah sermi taksa kha si. Thiang Thlarau zong nih na chungah a lut duh i a thur thlarau zong nih control an duh ve. Mah bantukin vawlei i raltuknak hi a taktak ti ahcun vancung lei raltuknak a si cu. Daniel nih ni 20 le nikhat thla a cam i na mi Israel mi hna, na mi Judah miphun hna caah kan caan um tu ding i zeitindah si tiah ni 20 le nikhat Bawipa kan sualnak ngaihthiam tiah thla a cam i Bawipa nih a thlacamnak a leh i asinain thei kho lo dingin vancung Satan khi vawlei le van karlak ah sui khualipi a nei rih cu. Van in Satan pi taktak kha vawlei ah thlak si rih lo cu. Satan i a ṭhi hruai, Satan zong i Trinity dawh si ve cu. Satan um i limkeng a um i Antichrist a um i false prophet a um i Satan nih khin a hmanmi a kut tangah a dot dot in atu ban bia biakinn lei i kan kal ning a si ahcun ka lei ah hi ka lei i hruainak lei in ti ahcun chairman a si lai, vice si lai, secretary si lai, treasurer si lai, mah ti cun auditor si lai, member si lai, pastor si lai, mino an si lai, nubu kan si lai, mah ti ahcun church school lei a si lai. A dot dot tein Bawipa nih Khrihfabu chung zongah a vancungmi hna chiah i a dotdot te a kan kilven bantukin Satan zong nih khin ram a pek ve hna. Persia ram a rak uktu khuachia nih khan Daniel i thlacammi thei kho lo dingin a rak kham. Cu a rak khammi kha Gabriel nih khan a va doh len ko nain vancungmi Gabriel a simi nih khan a doh nain a doh kho lo. Mah cu ahcun Michael vancung i ralkap lei i bawi bik Michael nih a vun dohpiak lawngah khan a tei le Daniel sinah Pathian nih a chim duhmi bia kha Daniel nih a theih ti kha kan hmuh. Mah kha Israel mi hna caah zarh 70 a si lai ti bia phuanmi kha si. Zarh 70 timi kha mu mah zarh 70 i Israel mi hna caah si lai i zarh khat kum 40 le kum 9 mah dih ahcun zarh 60 le zarh hnihnak ah Messiah chiti thuhmi Jesuh kha a thi lai i zarh 60 le zarh 9 si lai i a zarh khatnak ah khin atu i harsatnak caan a si lai ti khi Daniel ah ai ṭial. Biathlam kan cawn tikah Daniel he ai tuai dih. Daniel nih a hmuhmi le Biathlam Johan nih a hmuhmi khi ai lo dih. Bawipa Jesuh nu zultu hi an dihlak tein martar in an thi dih. Fei in a thimi an um, nam tein a thimi an um, biakinn saupi in an hlonh i an thahmi an um, lung in an chehmi an um, a phunphun in an thah. Asinain Biathlam a ṭialtu Johan kha uka nganpi bak ah chiti a khap pin an chiah le mah cu Johan cu an reu an reu le a thi kho bak lo. An khuaruahhar tuk le mah cu chiti reu zong i thih khawh lo cu an ti le Patmos tikulh ah khan an chiah. Cu tikulh ah thong kan thlak an ti lio ah khan Johan cu Biathlam a ngan pakhat kan zoh ahcun Johan cu van ah a va kal daih le atu kan cawn dingmi pawl ṭial ding ah khan Bawipa nih a fial le mah ca cun chiti i an reu i a thi kho lomi Johan nih van lei thil umtuning le vawlei i thil um dingmi biathlam a ṭialmi a si. Mah ca cun nangmah le keimah nih thluachuahnak hmuh kan duh a si ahcun vawlei tahfung i thluachuahnak timi cu inn le lo chaw le van neih fale engineering si doctor si tana khi minung tahfung i thluachuah. Sinatein Pathian nih thluachuah a timi te kha biathlam chung te kha ka vun kal ta duh. Biathlam a ngan pakhat a me pathum ah zei a ti ti ahcun biathlam a ngan pakhat a me pathum ah Pathian nih thluachuahnak a timi cu kha rak ka zul ta mu a ngaih lawng ngaih cu hi cauk a relmi le hi profet bia a ngai i hi cauk chung i ai ṭialmi a zulmi cu mi lunglawmmi an si, mi thluachuakmi an si. Zeicahtiah hi thil vialte a tlin lai caan cu a nai cang. Kha biathlam a relmi cu mi thluachuak an si a ti. Mi lunglawm te kha Lai Baibal ah a ṭial. Kawl Baibal ah mingala shi dawtu a ti. Mirang Baibal ah blessed people a ti. Mah ca cun lunglawm timi le thluachuah timi kha ai lo lo. Lunglawmh timi cu vawlei mi nih zuan ding le an i lawm kho. Pathian neih lo in lawmh khawh a si. Asinain hika i thluachuah a ti duhmi cu thlarau lei thluachuah zong a si, taksa thluachuah zong a si, thinlung thluachuah zong a si. Mah ca cun tuzan zongah na ṭinpi ding cu ei kan siamah nu tantan nih tu zarh zarh khat crusade a kan tuahmi ah kan best dingmi cu biathlam a si. Zeicahtiah cun caan par ah kan um cang. It is the end of the world. Jesus is coming soon. Jesuh a ra deng cang i caan donghnak caan par ah kan nung cang caah caan donghnak caan par kan nun cang caah hi biathlam a rel i a zummi cu mithluachuak nan si a ti. Mah ca cun tuzarh ni nga chungah khan biathlam bak kha kan rel a hau. Chapter 22 lawng a si caah khan Nikhat ah caang nga na rel ahcun ninga cun na dih cu aw. Mah ta cun zaangfahnak ten na rel na rel hrim le i mah zong kha a dip diar te bakin kan ti khawh tawk in kan cawng hna la. Mah ca cun hi biathlam a relmi cu mithluachuak an si a ti caah tuzan caan ah kan i lawipi ding cu biathlam hi ka rel ding a si. A cheu nih cun zei an ti? Siama biathlam cu kan thei kho lo le a har tuk le kan rel huam lo le kan nganh peng an ti. Biathlam ka rel bal lo, ka ngalh peng, ka theih kho lo timi an tam tuk. A cheu nih an zum lo le tarpa mang si an ti hoi. Tarpa mang zong khi a si bak lo. Aman taktak mi a si. Mah ahcun biathlam an rak zumh lonak point khat te ka vun chim ta lai. Asinain atu ahcun a va tlin khawh ning cu ka vun chim ta duh, a karlak ah ka vun tenh ta duh i biathlam a ngan 11 na rel a si ahcun a topic ah tehte pahnih ti a um. Cu tehte pahnih hna cu vawlei cungah hin an rak ra lei i a ti. Mah tehte pahnih hna nih khan thil ti khawhnak nganpi an nei lai i vawlei cung khan hrem hna lai i an ka in a chuakmi nih power a khat lai i ti kha thisen canter khawhnak zong an nei lai i mah tehte pahnih hna bak kha an thi lai ee a ti. Mah kha biathla a ngan 11 a me pasarih ka vun rel lai. A dihlak cun ka rel man lai lo ca khan. Cu bia chim awk an ngeihmi an chim dih tikah dong hngal lo khur thukpi chungin a hung chuakmi sarang nih khan a doh hna lai. A tei hna lai i a thah hna lai. An ruak cu khuapi chung lamkalnak ah khan an ril lai. Cu khua cu an bawipa vailam i an khenhchihnak khua kha a si. Cu khua cu a min ah minhleng in Sodom ti asiloah Izipt ti a si. Phun kip, ram kip le holh kip chungin a rami hna nih khan an ruak cu nithum le cheu chung an zoh hna lai i vui kha an ot hna lai lo. Kha mah ka te kha ka vun nolh ṭhan lai. Biathlam a ngan 11 a me pakua zaangfah tein rak ka zul ta u. Phun kip, ram kip, holh kip chungin a rami hna nih khan an ruak cu nithum le a cheu chung an zoh hna lai i vui kha onh an si lai lo. Tehte pahnih kha an thi lai i a ti. Nithum le a cheu chung an ruak an zoh lai timi kha mobile um hlan atu i smart phone te pawl um hlan ah khan hi Bible cu lih a si. An ruak kha vawlei cung mi dihlak khu hrin kip mi kip phum kip nih an hmuh lai ti cu a si kho lomi si. Biathlam i cu tarpa mang an rak ti dak kha si. Asinain tu chun ah vawlei cungah zoh hmanh. Mah hna ni thum le a cheu a tanglei i na vun zoh si ahcun vancung in aw ra lai i rak ra cang u law ti hna lai i mah ruak pahnih pi cu ving van an kal lai le an zoh cuahmah lio ah van an kal lai le li ai nimh ciammam lai le minung 7,000 bak an thi lai ti. Ni thum le a cheu chung an zoh lai a ti. Mah khakha atu vawlei cung kan zoh a si ahcun Hello, Pastor. Vawlei cung kan zoh si ahcun Laitlang i a cangmi kan theih dih. America ruak um ahcun vawlei cung dihlak nih kan i zoh khawh dih. Vawlei ah thil cangmi hmuh lomi zeihmanh kan nei ti lo. Mah ca cun tu chan ca kha Johan nih khan Pa Pathian nih a ṭialter i a rak ṭial ciami si cu. Mah ca cun kan Baibal ca cu a lih hrimhrim lo khi si. Mah tehte pahnih vawlei cung dihlak nih an zoh lai timi cu an zoh te taktak la cu. Atu ah thawngṭha ka chim le ka chimmi Halkha zong nih an rak ngaih le siama na thawngṭha chimmi kan ngai kan i lawm an rak ka ti cu. Halkha zong nan theih khawh cu, Tlangpi zong nan theih khawh cu, Farkawn lei zong an theih khawh cu, Aizawl zong in. Global village si cang e vawlei cung cu khuate bantuk khi si cang. A hlan kan hmet lio ahcun America ra khomi cu Reverend Dr. Van Bik lawng ah ka rel lo. Kan hmet lio ahcun kannih te hna nih hmuh ding ah ka rel lo America hi. Asinain chan hi a vun i thleng lengmang tikah cun keimah man nih America ah tu hi a voi thum ka ratnak si cang. Tutan ah kum khat ka um le mu Pathian bia hi nikhat hmanh ka din lo aw. Pulpit cungah Bawipa nih Khrihfabu innka a ka on sile a ka on. A ka on lo le chungkhar ah a ka on thotho. Le nikhat te man i ka din bak lo le na ba maw ti cun ka ba bak lo. Ti cu nga um ah cu zei a bat la. Kei ka nunnak ahcun hi ka nunnak ka thinlung chungah hin Pathian bia khi Bawipa nih a khat in a ka rawn piak. Jesuh nih zei a ti? Keimah ka zumtu cu a chungin nunnak cerhti a pawt ti cu atu ah ti na kan pek le kha mah na kan pekmi kha pastor pa nih a khu ai tiah a vun ka pek le ka din lai a dih lai cu ti cu. Asinain Bawipa nih a pekmi ti cu ti thawl si lo cu ti hna cerhti si cu. Bawipa nih pekmi cerhti cu a zungzal i a luangmi ti khi si le a zungzal i a luangmi ti ti tikah ti kha Thiang Thlarau he tahchunhmi si mu. Mah ca cun Bawipa nih keimah nih kan pekmi hna ti a dingmi cu zeitik hmanh ah an ti a hal ti lai lo timi cu ka pekmi thlarau a comi cu zeitik hmanh ah a ti a hal ti lai lo ti. Ka sa nan ei i ka thi nan din lo ahcun nunnak nan nei lo ti cu. Bawipa nih nan ca ka khehkhuaimi ka pum hi ei u a ti. Ei awk a ṭha a ti. Mah kha cu ka caah Jesuh a pum a khehkhuai ti kha zum u ti kha si. Ka thi ding u a ti cu aw. Keimah ka rat hlan lo hi ka hin nan ṭial ko hi. Nan ka philh lonak dingah Bawipa zanriah ei u a kan ti cu. Kha mah ta cun vawleicung mi dihlak nih an hmuh lai ti an hmuh taktak. Mah cun bathlam chungah ka vun jam ta duh rih. A ngan 13 te kha ka vun kal duh. Atu lio i a khetsa takmi cu a ngan 13 a tlangpi hmanh ah khan sahrang pahnih ti si le tu lio i a khatsa tukmi cu AI ngai yi tu seh milem khi roba khi atu Taluk ram zong ah khin zoh u law seh minung bantuk hi an tuah le lo an thlawhter le facang an cinter le facang an phawiter le thei an lawhter le an ba bak lo. Detroit ka va kalnak tlangval note buai a ngah kami te lianlian timi cu ka hal. Fapa buai na ngah cang zeidah na tuah lai? Zei rian dah na interest mi si? Zeidah na tuah lai tiah ka hal. Siama atu lio cu AI timi seiyo tuahnak i rianṭuan ahcun lahkhah tam tuk. Thong sarih tana ngah si. Mah ka cun ka ṭuan lai a ti. Australia zongah AI ngian tu an tuah cang. America zongah an tuah. Mah AI a um lai, milem a holh kho lai timi kha biathlam a ngan 13 ah ai ṭial. Mah kha biathlam a ngan 13 a me 15 in ka vun rel ta lai. A dihlakpi rel tikah cu phungchim si tikah khan dihlakpi in ka rel lai lo le point out te kha mu a biapi mi te kha ka vun rel lai. Biathlam a ngan 13 a me 15. Sarang pakhatnak milem chungah khan sarang pahnihnak cu nunnak thaw khumhnak nawl pek a si i cucaah milem cu a holh kho i amah a bia lomi cu a thah hna a ti. Sarang pakhatnak kha ahodah si tiah cun false prophet, Pathian bia mel palh tein, mel palh tein maw a si ngai a lo ṭung i a si bak lo khi. Atu Satan nih Ewa a hlen dan te kha vun zoh u law. Pathian nih Eden dum chung i thei vialte ei hlah u maw an ti hna ti cu a si lo cu. Eden dum chung i a laifang i chia le ṭha thleidannak pakhat te lawng kha ei hlah u ti ko cu. Pathian loin a ser cangmi kha nan ei bak ahcun nan fim lai i Pathian nan lo lai a ti le Pathian bia te khan vik a hleh a hleh ko cu. Na ralpa Satan i a zer tuk aw. A zer tuk lawmmam le. Mah ca cun sarang pakhatnak cu ahodah si tiah cun false prophet Pathian bia khi chim bantuk si ṭung lai nain a dik lo bak mi khi. Mah di ahcun sarang pahnihnak cu ahodah si tiah cun antichrist Christ a si ṭung lomi si cu. Atu ah biathlam kan vun con lai i a ngan paruk chung i rangrang ai ci te a ra kan ti tikah cun rangrang a si ruangah Jesuh ah kan rel. No. Biathlam a ngan paruk chung i rangrang ai citmi a ra i likuk ai put i timi kha Satan bak khi si aw. Jesuh rangrang ai cit timi cu biathlam a ngan 19 khan a ra. Biathlam a ngan 19 a me 11 ah rangrang ai cit timi kha Jesuh a si le mah Jesuh vancung khawh kong kha a si cang. Le tuzan cu a herhnak tete kha ka vun in lawr piak hna le Bawipa nih a kan zaangfah lai le ninga chungah cun a dot dot tein kan kal kho te ko lai le mu. Bible ca te zong khan nan rak i put lai le atu i church kan piahmi khi cu a ram tok in a dongh tiang khi ti a sining te khi a si. Ma khi zoh pah khin a karlak ah chim ding a tam tuk. Le ka vun ze ka vun rel dih rih lai i a me 16 Sarang nih cun mi vialte a me sinah seh, a ngan sinah seh, a rum sinah seh, sifak sinah seh, sal sinah seh, a luatmi sinah seh, an dihlak in an orhlei kut asiloah an cal ah hmelchunhnak hramhram in a ngeihter hna lai a ti. Mah milem kha a holh kho ti cu aw. Nan biak la ti cu aw. Bawipa nih milem biak kha duh bak lomi si cu mu. Nan orhlei kut nan cal ah hramhram in hmelchunhnak aan pek hna lai ti. Mah hmelchunhnak a nei lomi cu thil an caw kho lai lo ti. Chaw kha a cawk zong an caw kho lai lo, a zuar zong an zuar kho lai lo ti. A donghnak bik Biathlam ang 13 a me 18 a donghnak cu min number cu 666 a si a ti. Tuchun chan ah cal ah kut ah chip rawn ding an tuah dih cang. Cu chip rawnnak dingah code number an kawl i cu code number cu 666 a si lawngah tuah khawh a si. Mah ca cun kan Bible ca hi a advance tukmi a si maw? Mah code number 666 hman lawngah cal le kut ah a um kho dingmi mah 666 i ti lo le hika chip ronh lo i ti cawk khawh ti lo ding facang rawl ei din ding cawk khawh ti lo ding ahcun mah 666 kha kan i ronh ve ahcun mah kha cu Satan i Satan chinchiahnak si cang tikah khan Pathian chinchiahnak cu Thiang Thlarau a si i Satan chinchiahnak cu 666 a si caah atu zumtu kannih nih atu zarh zarhkhat chung crusade kan tuah Thiang Thlarau co ding bak kha nifatin na hal a hau. Na neih cang si zong le na khah a hau. Na khah cang hmanh ah na liam a hau. A liam in na liam a hau. Thiang Thlarau kha atu Pathian nih pek a kan duh i Satan nih cun amah hmelchunhnak 666 kha pek a kan duh lio te a si. Le tehte pahnih mi vialte nih an hmuh lai te kha biathlam ah advance tuk in ai ṭial. Atu i AI ngai tu yoh pawl biathlam 13 ah an holh kho lai ti kha um. Mirang nu nih testimony a chimmi cu mah seh pi kha ka cawk ti. Inn ah ka cawk le ka chiah le kei rian ka ṭuan ti cu cu sayo nih cun namte rak lak le kan pa aa relh lo kala a rak sam le chi ti hi aw. Sayo nih cun thadin an nei lo cu aw. Kannih minung cu kan tha dih cu aw. Annih cu dinh zong hau lo cu ih zong hau lo cu. Facang facang an zun ciamam le baat um lo, thei an lo ciamam le baat um lo. Australia kan hawi le kan lungre theih tukmi cu atu cozah nih seyo a tuah cang le minung pawl rianṭuan a hau ti lai lo le a lo le meh kan si dih cang lai le an ti. Zeitindah khua kan sak lai an ti. Ka lehmi hna cu mah hi a thawk cang na khan sinan nang le kei cu vawlei i harsatnak caan ah khan kan lak hna lai ti cu mah te kha kan vun rel ṭhan ta rih lai. Vawlei ah harsatnak a um ko lai nain Khrihfabu kha um ti lai lo. Aho lawng dah um lai tiah cun Satan bu lawng um cang la. Jesuh i a fale taktak Khrihfabu kha a um ti lai lo. Mah kha Biathlam a ngan pathum chung te ah khan Bawipa nih a ṭialmi te um. Biathlam a ngan pathum a me pahra te kha ka rel lai. Lungsau in um tuah tiah ka timi kha nan zulh caah vawleicung mi vialte hneksaknak ding caah vawleicung dihlak ah a tlung laimi harnak caan kha tong loin kan luatter lai. Hallelujah! Vawleicung harnak a ra dingmi tong loin kan luatter lai a ti caah khan mah harnak nika a mui lai i thlapa a mui lai i arfi a tla lai i ti thisen ah ai cang dih lai i tlang vialte nih ṭhial lai i rili zeimawzat a tlau lai i America hmanh i ai sanh dih lai i America hmanh i pelte lawng tang lai ti Pathian mi profet nih an chim dih ciami um cang aw. Mah caan ah khan nang cu na um ti lai lo ee harsatnak caan ah khan kan luatter lai ti cu kaw mah ca cun mah kha zei dah si tiah cun rapture a si. Mah rapture kong te kha mah mah hi tarbu peng hin tampi a karlak ah ka kal peng lai ka ti cang kha mu. Le mah rapture hlan ka vun chim hlan ah Biathlam a ngan pariat a me hlei khat kan kal ṭhan ta lai. Mah ka khan arfi a tla lai ti kha ai ṭial. Biathlam a ngan pariat a me hlei khat. Vancungmi pathumnak nih khan a muko cu a vun tum. Meifar alh bantuk a simi arfi nganpi pakhat cu van in tiva cheuthum cheukhat le cerh cheuthum cheukhat cungah a rung tla. Cu arfi cu a min ah a kha ti a si. Ti cu cheuthum cheukhat a kha i ti cu a khat caah cu ti a dingmi cu mi tampi an thi. Arfi a tla dingmi a min ah a kha. Kan Baibal ah arfi a tla lai ti a chim. Cu ve bantukin vawleicung scientist Pathian nih fimthiamnak a pekmi hna ee li a hninh lai, ruah a sur lai, nika dawpdolh lai, arfi a tla lai. Vawleicung hi nikhat le minute pahra rak tlau. Joshua chan ah ni a dir, thlapa a dir. An theih dih. Mah Taipan Pingyashin scientist Nobel su 33 a ngahmi hna nih mah arfi a tlak dingmi kha 2029 a si kho an ti. 29 si ahcun 24 a si le kum nga lawng duh. Bawipa nih a vun pelhter a si le 2036. 36 a si ahcun kum 12 a duh le mah khi cu a lonh ti bak lo an ti scientist pawl nih. Mah ca cun khattelei ah Bible kha zoh law khattelei ah scientist pawl nih vawlei umtuning zeidah an tuah ti kha kan check a hau. Man dih. Atu America ah hin Nevada an timi Thessalon ram Area 51 mah ka vawlei tang ah khan khuapi an ser cang. Cu khuapi an sernak ah cun inn kha dollar tan 200 a si. Mah ka ah manabia America hi a buai lai i bom a tla lai i bom khu in kan thi dih lai ti si ahcun mah tathe pawl cu vawlei tang khorpi in atu i Tanzania i kha an cawk cang cu. A cheu cu an lut le khua man an va sa cang cu. Ti a um, oxygen a um, rawl a um. Kong saupi eidin ding an chiah dih cang cu. Nang le kei nih cun Tyson te rian kan ṭuan, Susi te rian kan ṭuan, Chingtheih te kan ṭuan i ka sel tla maw tla lo ti lawng kha kan ruat i ka umnak vawlei te hi a dong cang la la. Atu kan umnak USA America hmanh ah vawlei tang ah Area 51 vawlei tang ah khua an ser cang le Tanzania in an zuar ti zong kha a theimi zong nan um ko lai nan thei lomi zong nan rak um ko lai. Mah cun Bawipa nih kei ka nunnak ah ka chimhmi cu ka fanu velngeihnak hi dih deng cang e a ka ti. Atu kha dispensation kha tu kan vun chim kan vun kal ṭhan lai le Adam in Enoch, Enoch in Abraham, Arab in Solomon, jizat kum thong li cu Jesuh Calvary a thih kum thong li bakam hlun kha cu a dih cang. A dih cang ca khan ceih ding um ti lo. Atu Jesuh a thih in atu nangmah le keimah kha kum thong hnih le kum 24 kan phan. Ka cawnpiak i pakhat nih kut ti a thlir i a ka halmi kai lawmh tukmi cu Siama velngeihnak kum thong hnih na ti fawn. Hosea a ngan paruk pahnih ah nihnih chung cu Bawipa nih Israel pawl hmai a hoih lo. An i thumnak kum thongnak ah khin Israel pawl caah Bawipa nih Israel kha a tuk lai na khan a den hna lai, hna lai khan asinain Israel a khamh caan Israel ca nih Bawipa i a khamh caan a chuak lai ti kha ai ṭial cu mu. Ziah tu kum thong hnih le kum 24 si cang ṭung velngeihnak kum hnih a si lai na ti fawn zeitin a ka ti. Kai lawm tuk a ka halmi kha. Nan ruat maw? Mah kha zeidah a answer, zeidah a phi cu si tiah cun velngeihnak timi kha Calvary tlang Jesuh a thi kha AD 33 ah a si. Jesuh thisen a vun chuah i nang le kei kan sualnak a ṭawl bak khan velngeihnak ai thawk. Mah ca cun 2024 ah 33 na zuh si ahcun 1991 a si. 1991 a si i kum nih velngeihnak kum thong nih a tlinnak ding ahcun kum kua duh rih cu. Mah ca cun velngeihnak kha keimah kha ani ṭih cia ka chim duhnak a si lo mu. Kan rel piak rih hna lai nan ka zumh lo tuk sual lai caah Luk a ngan 12 54 te kha kan rel ta lai. Kan Bawipa Jesuh i bia te kha kan rel ta hna lai. Luk a ngan 12 a me 54. Jesuh nih mizapi cu a thawh ṭhan hna i nitlak lei in khuadawm a thawh kha nan hmuh tikah hmakhat te ah ruah a sur lai nan ti i a sur taktak. Cun chim lei thli a hung hrang. Nan pum nih a theih tikah khua a sa lai nan ti i a sa taktak. Midepde, vawlei van le vawlei kha nan zoh i a sullam zeidah a si ti kha nan hngalh khawh a si kun ahcun zeicahdah caan sullam hi nan hngalh nan hngalh khawh kun lo a ti. Bawipa Jesuh nih ka rat ding cu ka thei lo ti. Keimah zong nih ka thei lo, Pa lawng nih a theih a ti ko. Pa Pathian lawng nih a theih a ti ko. Asinain Bible hi nam kap nih har a si. Bible meaning pakhat nih hin Bible word pakhat nih hin meaning tam tuk a sawh. Mah ca cun Luk a ngan lei nih 54 ah Bawipa Jesuh sinah ei caan a neih lai na rat lai nak ni cu zeitin zeitin dah kan theih khawh lai an ti tikah mi depde mi hrokhrol hna ti. Khua caan kong nan theih khawh cun zia Jesuh a rat lai cu nan theih khawh lo a ti. Jesuh a ra deng ti chim duh lo le Jesuh a ra deng ti tuak duh lo le Jesuh a ra deng ti zumh duh lo bak cu Bawipa nih midep de mi hrokhrol a kan ti bak hi aw. Van ah nan zoh le khuadawm a chah tuk ahcun ee khuadawm a chah cun ruah a sur lai ti kan theih cu. Kei atu America ram chung kaa khat le kaa khat ah vanlawng kaa cit le weather ka zoh hmasat. Weather a ṭha lai ti lo cun vanlawng ka cawng bak lo. Nannih ram cu duh in thlipi a hrang, duh in ruah a sur, vanlawng cungah a kan thin vo tuk hi aw. Mah cun khuadawm nan hmuh ahcun ruah a sur lai nan theih. Chim lei thli te a ran ahcun ni a tlang lai nan ti le a tlang taktak ti. Ruah a sur ding hmanh na theih khawh, ni a tlan ding hmanh na theih khawh ahcun mi fapa rat lai cu ziah na theih duh lo a ti. Mathai 24 ah khan zei a ti? Bawipa Jesuh nih mi fapa rat lai ahcun ral tuk a si lai a ti. Atu ah Ukraine le Russia ral an i tu. Ukraine le Russia ral an i tuk kha 2022 February ni 24 in ai thok. 22 22 February ni 24 in ai thok le tu tiang a dong rih lo hi o. Bible scholar pawl nih an chimmi cu zei dah si? Ralpi pakhatnak kha 1914 July 28 a si. Mah khakha 28 thla sarih 19 14 an fonh i 68 a chuak. Ralpi pakhatnak kha 68. Ralpi pahnihnak kha 1939 September nikhat a si. Nikhat thlakua 1939 an fonh le 68 bak a si. Atu Ukraine le Russia ral an i thawkmi kha February thla hnih a ni 24 kum 2022 an fonh i 68 bak si. Pakhat pa mah kha ka chim le zei a ka ti tiah cun siama ralpi pakhatnak zong a chuak le a rau le amah ning si ṭhan ko. Ralpi pahnihnak zong chuak lai le a thi tawk an thi lai le nung kan nung la le amah ning si te ko la a si ṭhan ko. Ralpi pathumnak zong a si lai le a thi an thi lai le nung kan nung lai le a lo dih ko lai ti a lo dih lai lo. Zeiruang ti ahcun Luk a ngan 21 a me 29 31 chungah zei a ti ti ahcun Bawipa Jesuh nih theipin hnah no corh nan zoh lai a ti. Theipin hnah timi cu Israel an si. Israel ram nan zoh lai a ti. Israel pawl kha AD 70 General Titus nih Jerusalem biakinn a vun hrawh dih khangh dih hnu khan Israel pawl an vak vai i Israel pawl i kum thong nih le kum 300 reng lo ram an nei lo. Mi ram kip ah sal an tang i atu i Israel ram i hlanlio i Solomon i a sakmi temple umnak ah Muslim temple a dir. Asinain Bawipa nih voikhat te ah miphun an chuak ṭhan te lai ti. 1948 May ni 14 ah Israel ram independent a ngah ṭhan. Bawipa Jesuh nih zei a ti ti ahcun hi mi chan lonh hlan ah keimah ka ra lai a ti. Mah na chan lonh hlan hrimhrim ah ka ra lai ti kha Bawipa Jesuh nih Matthai, Mark, Luke, John Gospel pali chungah a chim. One generation cu kum 70 silole kum 80. 1948 in kum 80 na fonh si ahcun 2028 a si. Le Bawipa Jesuh a rat ding ni hi a ni nan thei lo ti. A caan hour and the day we don't know, but the surrounding we can know. Jesuh rat lai kha ani ka thei lo, anazi ka thei lo. A hrawnghrang kha cu nan theih bak la kan ti cu. Nu nih fa a pawi tikah a paw fa cun a lo ka paw fak nau ka nei deng cang rua ti. A fah mi a dai, a fak ṭhan, a fak ṭhan, a hrin caan a chuah a hrin. Atu vawlei cungpi a paw a fak cang. Ukraine le Russia tukmi tu tiang a dong lo. Israel le Hamas pawl atu an i tu thluahmah hi o thawngpang ngai u. Minung zeizat dan thih cang. Ukraine ah ra zeitluk dah inn lo le lo lo in an um. Bawipa Jesuh nih Matthai 24 ah Bawipa Jesuh a rat lai ahcun raltuknak a um lai a ti ai tu cang. Ram khat le ram khat an i do lai. Mi miphun pakhat le pakhat an i hua lai ti cu. Pidwin sit a si lai ti cu. Atu kan nih Kawlram cu pidwin sit pei si ko cu. Aho leng lei ral ne kan doh ṭung lo me. Khrihfabu le innchungkhar le ram hi one family kan si cu. Khrihfabu kan thlarau a damnak dingah tawlreltu pastor le chairman te le hruaitu lu nih kan fale member pawl van lei an kal dingah tu bantuk crusade a kan tuahpiakmi si cu. Tuzan ah caan neihnak ka chim tik zongah caan a neih cang le kei ka family ka va kan kan ka nupi ka fale te atu ah ruah lo ah Jesuh ra selaw kai tal lai maw tal lai lo ti kan i check caan a za cu. Khrihfabu i nu le pa kha hruaitu pastor le upa kan si bantukin innchungkhar family hruaitu cu hringtu nu le hringtu pa. Hringtu nu nih fa a pawi lio bakin a nu chung i ummi naute kha a nunnak kha um colh cu Pathian nih thaw pek cang cu. Atu ah nau thah duhmi pawchungah pawchungah thakua si a chuah hlan paoh thah ngah timi khi wrong doctrine si cu, the doctrine of Satan si cu. Pawchungah an nung cang cu. Pawchung hi nau ummi thah khawh te rilmal cu a hmaan lomi si cu aw. Mi thah thotho si. Mah ca cun hringtu nu nih hringtu pa nih na fanu na fapa kha vawlei cungin van ah na kalpi ding kha na rian a si. Ram uktu nih kan ram uktu a lu bik nih a kut tang i miphun vialte atu Kawlram Taine Pine Sale khu Naypyidaw he cun 15 kan si cang. Mah 15 zeidah an ei lai, zeidah an din lai, zeitindah ka fanau le ka ram hi a dam lai ti tuak lo i pakhat le pakhat i thah lengmang ko le mak taktak. Mah vialte kha Jesuh a rat lai ahcun a si lai ti caah a si cang cu. Ral kan i tu cang cu. Ramleng ah ram chungah ral kan i tu cang cu. Mangṭam a tlung lai a ti cu aw. Atu mangṭam a tlung cang cu. Kum sarih harsatnak lak i mangṭam a tlung ding kha an relpiak ta rih hna lai. Ṭih a nung tuk lai ning cu. Ṭahnak hla a ngan pali a me parha kan rel lai. Nu nunnem tete hna nih khan anmah kut in an fale kha an chumh hna. A mi hna cu hliam an si ni ahcun an fale lila cu an rawl ah an cang lai. Kha hringtu a nu bak nih a fale kha a chumh lai i hliam a si ni ahcun a fale li a fale lila kha a rawl ah cang lai ti cu. Kum sarih harsatnak ah hin an i ra lai lo. Na mang ṭam tuk lai, na rawl ṭam tuk lai. Atu rapchi ah khan Khrihfabu van ah kal cang lai, piangtharmi van ah kan cang lai, Thiang Thlarau van ah lak si cang lai le vawlei ah cun a thur thlarau lawng a um lai caah Nebuchadnezzar nun in kan hmuh ko kha. Siangpahrang pi a si ko nain minung thinlung Bawipa nih a lakpiak tikah cun saram thinlung a neih tikah kum sarih chung ram lakah a tin a sau, a sam a sau, a khamul a sau, chun le zan thei loin saram thinlung in kum sarih Nebuchadnezzar siangpahrang amah chan i ka ṭhawng timi kha ram lakah um ko cu. Kan thinlung a thur thlarau a va luh te tik ding i na dawt tak in na pommi hnok na dinhmi na fa kha na na thah lai, a sa na can lai i na ei ding kha Bible ah ai ṭial ko kha. Deuteronomy ah khan ai ṭial rih, kan rel rih hna lai. Deuteronomy 28 chungah khan, Deuteronomy 28 a me 53. Nan ral hna nih vansang au in an in hrem hna lai caah Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna nanmah pum chung chuakmi hrimhrim nan fanu hna le nan fapa hna sa cu nan ei hna lai. Nan chungchuak nan fapa hna le nan fanu hna sa cu nan ei hna lai. Nanmah lakin minun nem bik le kha mitluangtlam bik zong nih an unau kha siseh, an dawtmi an nupi siseh, an tang rih an tang rihmi an fale hna siseh, rawl kha an senh hna lai lo. Ar ṭial lengmangmi cu nu nih nau a neihnak a chul kha a chumh lai le a va zong a pe siang lai lo le mah nau neihnak chul bak kha chumh i ei caan a si lai ti. Deuteronomy 28:53 ṭahnak hla a ngan pali a me pahra ah nan fale sa bak nan ei lai ti. Mah kha a si kho lo ti hlah. Atu ah minung thinlung a nei ti lomi nanmah ram si ko mu. Mi min chim phung zong si lo, mi khua chim phung zong si lo. Phung chim ahcun kan i ralrinnak ah chim a hauh fawn ruangah hringtu a pa si i a nupi zong a um ko. A fale zong amah chungchuak fale. A fale kum 17 a simi kha a hringtu a pa nih zan chiar a ihpi. A fanu nih celh ti lo i an siamah nu a va chimh. Siama, inn ṭin lai ka ṭih tuk ee. Sia zan chiar ka pa nih a ka ihpi zeitin ka tuah lai a ti. An siamah nu nih a zaangfah tuk i palik a chimh hna le mah zan bak a ruah lo pin an inn an va king le hringtu an pa nih cun a nu zong kha ṭih tuk cu an pa kha phuang ngam lo. Nan ka phuan ahcun kan kah hna lai ti le a ihnak tangah meithal bak ai chiah, pistol bak ai chiah le zeitik ah dah meithal ah kan kah lai, zeitik ah dah a fanu ihpi lai ti bak kha an zoh. Mah zan cu Bawipa nih a zaangfah hna le palik nih an tlaih le tu kha thong a tla ko. Mah kha Laimi dawt si cu miphun dang an si lo cu. Kan chungah mu a thur thlarau lu ahcun mah chungchuak fale ihpi duhnak thinlung zong dakaw um cu. Laitlang ah si kho hringtu a pa bak nih a fanu kum thum simi bak do ihpi cu. Keimah kha evangelist ka si, ka ministry ah pastor ka si, lih ka chim lo cu. Dawtmi u le nau hna, caan par ah kan nung cang i kan ralpa Satan cu a caan a dih deng tikah tha i a thin a linh in a lin tuk cang i hodah ka seh lai ti bak kha a bawh. Job 33 te kha ka vun rel ṭhan ta lai i nannih cu mang te hna cu nan ti lai caah khan mang dihlak kan zumh lai ka tinak cu si ve bak lo hi. Asinain Bawipa nih minung a kan chimhhrin duh tikah hin mang zong in a kan chimhhrin khawh. Job 33 a me hlei nga ah mang ah zan i langhnak an hmuhmi ah mi cung i an mitku thu a tlun tikah an ihkhun cung i an i hngilh thluahmah lio ah khi tikah mi cu Pathian nih an hna kha a hunpiak hna i ralrinnak a pekmi hna nih an thin a phanter hna ti kha. Mang i kan i hngilh thluahmah lio ah Bawipa nih kan hnakhaw bak kha a kan onpiak i mang ah khan ralrinnak a kan pek a ti. Kan nunnak ka lai pah mu Pathian zaangfahnak in kum 20 ka si ah ka piangthar le atu 69 November ni thum ka birthday si lai le kum 70 ka si deng le kum 50 thawngtha ka chim cang. Thawngtha ka chim hi Bible fang bak ka chim ko. Asinain Bawipa nih khin a ka chawnh tikah ka hna in ka theih caan um. Ka chung thlarau i ka theih caan um. Aw i ka theih caan um. Bible i ka theih caan um. Ka mang i ka theih caan um. Mah ah Bawipa nih hnakhaw i a ka theihtermi cu 2019 kan pa a nun lio kan rat lio ah Indianapolis kan um lio ah khan chun ah si ko Bible ca ka rel lio ah minung kan i chawnhmi cu kan hnakhaw pahnih nih kan theih cu Pathian i warning a vun ka pekmi cu kan hnakhaw pahnih bak si lo ka orhlei bak hin dang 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 ti bakin June ni 11 June ni 12 July ni nih ni thum chung bak bel ai tum vancung alam bak ai tum. Bawipa zeitindah na si ka ti. Ka fanu vancung lei kan i ready tuk. Vanmi hna cu ni chok ke vawlei cungah aho hi dah atu rapture si selaw ho hi dah van ah lak ding an si lai le ho hi dah tang ding an si lai ti kha an zoh a ti. Asinain vawleicung mi nih cun an ruat bak lo. Van lei a zohmi an um bak lo ti. Malay ah ka kal le innchungkhar pakhat nih rawl hrawn an ka sawm. Thla ka cam lo, ka ṭhu ko. Mah ahcun Bawipa nih a vun ka chawnhmi cu ka fanu Malay i a ummi crusade na va tuahmi rawlhrawn an sawmmi hna kha mu an duhmi khi mu ti keimah a si lo ti an duhmi cu Malaysia in ram thumnak phah kha an duhmi si ti ka ti hna. Mah chungkhar hna cu kha Bawipa nih atu bak ah ka ruah kha nan duhmi America, Australia ram thumnak kal si vancung kal zong nan duh lo hi. America na phak zong ah na thi lai cu, Australia na phak zong ah thih caan a zat cu na thi lai cu. Vancung citizenship pei duh deuh ding si cu, van kai pei number one duh ding. Number one ah Pathian duh ding, number two ah Pathian duh ding, number three ah Pathian duh ding. Pathian na duh nu nu cu ram thumnak America tana cu an thlah khawh tuk la cu. Ka thi hna e. Minung kan thinlung hi atu zan i kan piah bantukin i piah kho sala kan zauh ngam hnga maw tu zan ah hin. Atu phung ka chim lio khin teh zei khua khin nan tuak hnga? Siama i biathlam chimmi a si hnga maw, si hnga lo maw nan ti hnga maw? Midang thawngṭha chim he a va lo lo me nan ti hnga maw? Midang cu khamhnak an ti le Bawipa dawtnak, Bawipa dawtnak an ti le a si. Bawipa cu dawtnak in a ra. Bethlehem cawrawl einak ah chuak. A thisen in a kan cawk. Asinain Bawipa kha khamhtu ding ah a rak ra nain van ah atu Hebrew a ngan pakua a me 12 kan zoh ahcun van ah a thisen te kha ai put i khamnak a kan serpiak a ti. Hebrew a ngan pakua khin ṭha tein zoh. Melkhizedek tlangbawi ngan bik Jesuh atu lio velngeihnak chan ah Jesuh van ah tlangbawi rian a ṭuan. Nangmah le Pathian karlak thisen in khamhnak an tuahpiak. Satan nih cu pa cu cunu cu a sual a ti lio ah Jesuh nih ka thisen in ka cawk, ka thisen in ka ṭawl tiah khamhnak a kan serpiak i atu velngeihnak chan ah Bawipa Jesuh nih tlangbawi angki thuam van ah ai hruk. Natein velngeihnak Jew date expiry date a si bak ahcun a tlangbawi angki a hlonh lai le a siangpahrang thuam in a ra lai le bia an ceih cang lai. Atu Bawipa nih a ka phuantermi cu biaceih cang ding dawh si cu. Atu velngeihnak hi maw overtime dawh si cu. A kan zaangfah tuk caah van kal ding kan tlawm tuk caah overtime velngeihnak overtime a kan pekmi si. Mah caan neihnak na theih ah khan pei nangmah tein thla na cam cang la cu. Nangmah tein pei zan mang zongin Bawipa nih na mang zongin an cawnpiak kho, na cang zongin an cawnpiak kho, Thiang Thlarau zongin an cawnpiak kho. Na na khaw zongin na theih khawh, na mit zongin na hmuh khawh cu. Mit a sertu Bawipa cu a hmuh khawh cu. Na a sertu Bawipa nih cun theih khawh dingin bia a chim khawh cu. Hi ka ka phak ah tuchun pastor pa te an rak ka lak lio zongah ka chim. America ka phak i khuaruahhar Bawipa nih a ka piahmi cu mu khi rilipi si le mah ka rilipi pawng ah cun mi cu kan va khat le atu i Kawl nih cun naka an ti, Lai nih cun limkeng kan ti, Mirang nih cun dragon an ti maw? Atu Taluk pawl an biakmi khi dragon si cu. Atu khi velngeihnak a dih ahcun kum sarih hi Satan dawh bawi ding si cu. Satan a bawi ding ahcun Taluk dawh an ṭhangcho lai cu dawtmi hna. Taluk an ṭhang lai. Zei ruangah Satan chan kha Bawipa nih kum sarih caan a pek ta ve cu. Mah. Mah dragon pi cu a kapi ai an i limkeng pi cu mi dolh ding a kawl i dolh thluahmah hna. Voikhat ah ka hmuh ṭhan cu vawlei pi bak khi sile mi cu kan dir dih ko le kei zong cu ka vun zoh le mah limkeng dragon pi na ka pi bak cu a ka tipi bak in mipum tlum bak si cu aw a ka bak ai an i vawlei bak hi ti bak in a hel hi aw ti bak in a hel i bak in minung hi dolh thluahmah na. Nan ralpa Satan cu chin teih bantukin ahodah ka seh lai ti a kawl ti kha. Mah ca cun tu caan ah Laimi hna kan caan kha Satan nih dawh kan fir cu. Inn cawknak ding bil le inn cawk rumro mi inn an nei dih le kei inn ka nei rih lo ti zong ruat duh hlah. A caan zat ahcun an pek ve ko la. Salm 127 ah ka dawtmi ka fale hna cu an i hngilh kar ah na herhmi ka pek a ti ko cu. Kei le zei rian ka ṭuan ṭung lo me. Company rian zong ka ṭuan lo, sipuai zong ka tuah lo. Atu free in kum 33 ka kal cang le Bawipa nih a ka chum peng ko cu. Vancung company cu a rawk kho lo cu. Vancung company cu a hmun deuh cu. Nannih vawlei company cu a duh le a rawk kho cu. Nannih vawlei company cu nan boss te dawk nan zah tuk hna cu. Nan boss nih zingka paruk phak ding tiah cun na on time in nan phak cu. Boss he ton ding ahcun zingka nan thawh ning le sibawi appointment ahcun nan dik ning cu. Biakinn i Pathian biak ding ti ahcun nan va dik lo khawh ning cu. Nizarh ni cu ih caan ah nan i ruah cu aw. Nizarh ni cu zei appointment hmanh um lo nan ti le nan mit ku lo pe khin nan it hram cu. Rian nan ṭuan ah paruk ah nan thawh ko mi khan nan mit nih a lem cang pak paruk nih nan i hlau ko mi khi ih nan duh le ih si nan i bar rih cu aw. Nizarh ni ah cun pakhat pumh si ko le 12 ka thawh za phungchim ka tan ah za no. Biakinn na rat ah khin pumh hlan nazi cheu tal phan law Pathian kha rak chawn thla rak cam. Praise and worship cu biaknak kan rel lo cu. Praise and worship hran ah khan Pathian kan biak ding si cu. Philippines ca kan cawn lio cu Korea Methodist ah pastor kan tuan le pumh hlan nazi pakhat bak a phak lo an duh lo. 11 pumh ding siah cun pahra an phan. Nazi pakhat cungah biakinn ah i chon si lo thla an cam. An pastor te an ṭihzah ning cu ka hawinu he hlei ah kan dir le coffee tin kan ding. An biakinn kha cung dot dot thumnak si le mah cu coffee kan din cuahmah lio veranda an pastor pa ti a aw cu ka theih ve ko cu pastor Reverend Sing Yu Hu si le kei cu ka classmate si cu dimin ka cawn lio ah ka hawinu cu coffee kan din lio bak ah tli le inn chungah tlawmpal ah cun pastor pa ra le moksanim ka hei ti le mate cu ka hei chawnh ko cu ka hawinu cu ka hal cu Judy si le Judy zeidah na cang ṭha te coffee kan ding ko mi cu na ṭike ka ti eh pastor pa kha na thei lo maw a ra kha ti pastor pa rat cu zeidah pui ka ti pastor pa hnga nih zingkhan tak i coffee din kha ka ngam lo ti cu tluk in an pastor te an ṭihzah cu kannih cu pastor ṭihzah zong kan thei lo cu pastor hi Pathian nih amah can ai ah a kan pekmi si le pastor ṭihzah zong kan thei lo pastor khi America pastor si ka huam lo ning bak cu cash worker ah dok nan rel hna cu nanmah appointment zultu ding ah nan rel hna nanmah appointment zultu ding zong an si bak lo hi ah Khrihfabu kip nih appointment zultu ding ca thiammi motor mong thiammi pakhat kha lakah pe dang ten chia hna nan pastor pawl cu Bible rel hna seh thla cam hna seh Pathian aw thei hna seh law Pathian aw an theihmi kha in chim hna seh law Khrihfabu ah tu lio cu mi inn zong hi appointment lak lo cun len ngam le si hoi lo nan i manh maw kan rak kho maw ti nanmah tu hi zaangfah nawl nan hau le a let taling bak si cu America kan pa dam lio kha pastor nan kan tuan piak lai maw ti le kan huam nem am lo America pastor tuan i appointment zultu si i cu i lunglawmh lo theih bal lo vei nawlbia pahra zulh bantuk si ka ti nawlbia pakhat khi na va zul lai le pakhat te na zulh lo ca dihlak zulh lo he ai lo ti je mang an pahnih a me pahra ah pastor nih thil ṭha tuah ko lai le Na lung a tling tuk lai le tlin lio ahcun na thangṭhat tuk lai le kaa khat te na lung an ton lo cun thangchiatnak kha baro zat in na chim hoi la. Mah bantuk kha si cu ti kha le mah ta cun mah drakon pi kha a vak i mi dolh dingin atu Laimi hi na caan kha Satan nih na caan dawn fir cu na thei lo cu. Na caan Pathian caan a pek ṭung lo hme. Atu crusade zong a dongh lai hrawng ka kal ahcun za na ti lai le a dongh lai ah a dongh lai hrawng ahcun ka chimmi kha a ram tak in dongh tiang na theih lo cun na lung pem nemam lai lo. Hram thok tein theih a hau. Hallelujah. Mah ta cun zan mang ah Bawipa nih ralrinnak a kan pek a ti. Limkeng dolh caan kha atu kan phan deng cang. Kha tu zaya te kha kan vun kal ta hna lai. Kha khi nan hmuh ko le rel ṭi hna usih. Adam, Adam, Enoch, Abraham, Solomon, Jesus, Dark Age, 7 Year Tribulation, Millennium Reign, New Jerusalem, New Heaven, New Earth. Le Biakam Hlun kum thong li, Biakam Thar kum thong nih, kum thong rik, kum thong ruk a si cang i a kum thong sarihnak ah Jesuh Zekhariah ngan 14 a me pali Olive tlang a lamh lai Jesuh hrimhrim kum thong pennak ah uktu bawi a si lai. Jesuh bawi tikah cun kum thong ram ah a si ding a tampi lakah pakhat te ka rel ta lai. Isaiah 65 ka vun rel ta lai. Isaiah 65 ah khan Isaiah chungah khan a tam ngai te mu. Isaiah a ngan 65 a me 17 ah khan a tlangpi hrimhrim in ser thar te bak ai ṭial kha. Bawipa nih a thawh i van thar le vawlei thar ka ser hna i hlan lio thil cu a philh in philh an si cang lai. Ka sermi thil kha zungzal in i lawmhpi hna u law i nuamhpi hna u. Ka sermi Jerusalem thar cu lawmhnak in a khat lai i a mi hna cu an i lawm lai. Jerusalem le a mi hna ruangah keimah zong lawmhnak in ka khat lai. Ṭahnak a um ti lai lo i bawmhnak hal zong a herh ti lai lo. Ngakchia kha an no lioah an thi ti lai lo i ahopaoh tartlung in an nung cio lai. Kum 100 a simi kha mino ah rel a si lai i cu hlan i thih cu dantat hmelchunhnak a si lai. Mi nih inn an sak lai i an umnak hna lai. Midang nih an hmun kha an an hman khanh hna lai lo. Mitsur dum kha an i ser lai i mitsur hang kha an din hna lai. Midang nih an dirhkamh hna lai. Thingkung bantukin ka mi cu an chan a sau lai. An ṭuanmi chungin an hmanmi theitlai kha tlamtling tein an man hna lai. An ṭuanmi rian kha an ṭuanmi rian ah khan khuaawng an pemh lai i an fale nih vanchiatnak an tong lai lo. Anmah he an fale he hmailei chan ra ding tiangin thluachuah ka pek hna lai. Ka sin i thla an cam tikah an thlacam a dih hlan man in ka leh hna lai. Cinghngia le tuufa cu an tlongleng ṭi lai i chindeih nih caw bantukin capawl a ei lai. Rul cu ṭih a nung ti lai lo i a rawl ah leidip a si lai. Ka tlang thiang Zion tlang cungah cun hliamkhuainak le hrawhnak zeihmanh a um lai lo. Hallelujah! Mah Jerusalem thar i lut ding cu dakaw nang le kei kan si cu. Pennak ti tikah na thinlung ah Thiang Thlarau na neih tikah Pathian pennak kha na chungah um. Vancung pennak taktak Jesuh he kan umṭi ding kha kum thong pennak a si. Ngakchia te kum 100 a thimi cu mi vanchia si, ngakchia tein a thi ti si lai. Atu ahcun kum 70, kum 80, Kawlram le bang cu pian mi an tuak i kum 50 hi kan chan si o Kawlram hi. Atu kei ka hawi le nan thi viar cang o. Keimah thi rual hmuh ding an har tuk cang. Keimah thi rual i an ha beu viar cang o. Kum 70 mu. Siama na kum cu chim duh lak an lungre thei an ti le. Cu a kum cu zantek kan nun cu kai lawm tuk ve me cu 70 tiang na kan nun tar ahcun a kei ka thi deng lengmang le pastor pa nih chim bantuk khan pe za thum tiang cheng palang ah ka tla chih cang ding ka nung i covid lio ah kan pa thih rual ah kan thi ding ka si ah ka zuah rih mi cu atu hi kum sarih arsannak rapture kum thong pennak Pathian biatak biathli chim ding ah Bawipa nih duh rih cu le inn nan sak lai in nan umnak lai ti cu atu cu inn nan sak lai a kang dih cu e an nun chung vialte zan it lo chun ah din kho lo in rian an ṭuan mi an inn vialte tu chun i an inn kal an inn cu Ukraine an kal tak vial cu hum le zeizat dan si cang kan Laitlang Thantlang ṭai in dot hnih dot thum siam ah kan inn rak zoh an ti a nuam tuk e kan Laitlang zong Bawipa nih inn lo ṭha kan pek kan timi cu vutcam cang dih ko cu kan chan chungah kan Kawlram vutcam ah cangmi tam tuk ko cu deute deute an i sak i ummi an tam tuk ko cu kum thong pennak cun inn na sak lai nain na sakmi inn ah khan na um lai ti cu dum na cin lai i mitsur na cin zong le na ei lai ti cu sia kan zuat ahcun a sia a sa zong kha kanmah kan ei lai cu atu cu Thlantlang ah sia 50 80 an eimi an thi viar cak cu khalhtu zong an um ti lo cu minung vutcam ah kan cang zeimawzat thimi an tam tuk cang inn lo a rawk dih cang mah cun kum thong pennak chungah cun zeiti cinghngia le tuufa an tlong leng ṭi lai ti cu atu ah cinghngia le tuufa cun tlon len rih ṭung lo Chin te nih caw bantukin capawl ei lai ti cu Chin te nih capawl zong ei rih lo ta kum thong chungah kan lut rih lo A cheu nih kum thong a si cang timi khi cu Satan doctrine si cu Bible ah pei um dih ko cu. Cinghngia nih cawtu eh cing cinghngia chindeih nih caw bantukin capawl ei lai ti cu rul cu ṭih a nung ti lai lo ti cu ngakchia le rul an um ṭi lai ti cu atu ah rul ra sal kan kawl lai le kan i that deng lai cu. Mah ca cun dawtmi u le nau hna, atu Biakam hlun kum thong li, Biakam thar kum thong nih kum sarih harsatnak kha part one, part two in um. Kum thum le cheu ah khan kham khawh sarih. Atu velngeihnak ah cun Jesuh thisen in sual ngaihchih in kham kan si. Kum sarih harsatnak kum thum le cheu i ka cun Jesuh thisen i cawkmi pawl van ah kan kal cang lai le Thiang Thlarau kal cang lai le Thiang Thlarau um ti lai lo a thur thlarau um lai le Biathlam a ngan 13 kan rel bantukin zaruk 60 hmelchunhnak ai chok lai le zaruk 60 hmelchunhnak a lami paoh cu Satan hmelchunhnak si ca van kai um ti la lo zaruk 60 cu ka duh lo ti i na ngawng ah rut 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 an in tan lai i na taksa thisen chuak bakin martar in na thih sela khamh na sela mah kum sarih harsatnak ah khan part one part two un um i kum thum le cheu ah khan kham a um kho hi tale kum thum le cheu ah khan um ti lo Zei ruang ti ahcun Jerusalem biakinn pi kha ai sa lai i Satan milem pi kha a chungah um lai i rak ka bia u ti lai le Judah miphun pawl nih an lungpem la. Hlan lio kum thong nih i Messiah nangmah cu maw Joseph fa na si ko kan in theih ko minung fa simi nih maw Pathian fa ka si na ti ti a rak thattu hna khan lungpem la. Tikah Satan nih a dawi hna lei le kum thum le cheu talei kha Petra lungkua Israel pawl Bawipa Pathian nih a thuh hna lai le rawl a pek hna lai. Cu kum sarih a dih bak ah khan kum thong pennak kha a si lai. Le mah ka chungah hin biaceihnak pasarih zong kan cawng te lai i tuzan kha rapture kong ka chim lai ka ti nain ka chim manh deuh rih lo i mu. Tuzan cu a biapi deuh deuh timi pawl kha kei nih ka vun lawr i ka chimmi a si. Le minung cu a rummi he sifak he muidawh zong muichia zong ho paoh Bawipa nih kan dihlak aa khat tein caan a kan pek i caan kha lehsa a hau. Zei ruangah nannih rianṭuanmi nan si ruangah pakua dih ding tiah cun dih a hau. Pakua dih hlan minute 15 khan ka dih a hau. Le hla pakhat te zong kan sa lai i atu cu 164 kha kan sa hna lai le mah cun thla kan cam dih hna lai mu. Atu zan i ka chimmi ah zeite tal dah nai lawipi la? Biathlam rel ding ti tal naa lawipi la maw? Caan a dih deng ti tal nai lawipi lai maw? Milem a holh cang lai ti tal naa lawipi lai maw? Tehte pahnih mi vialte nih an hmuh lai ti tal nai lawipi lai maw? Caan par ah nang le kei kan nung cang le vawleicung mangṭam a tlun ning mangṭam a si cang. Rai COVID-19 ruangah minung zeizat dah kan thi. COVID-19 si lo monkeypox timi tu um cang. Taksa dihlak hin hma bo i tiate pumpuluk in thing bantukin a tawh le mah cu anmah a fah tuk i angki zong an i hruk kho lo, an lu zong hi an kongh viar le mah bantuk zawtnak hi kaa tam tuk ah chuak cang. COVID-19 nak i a rang deuhmi zawtnak hi a rak chuak rih te lai hi aw. Mah ca cun nang le kei caan par ah kan nung cang caah tutan kha ninga sale ni khat dih hoi cang hi aw. Thaizing Bible cawn ding parha in pahnih tiang an ti kha aw. Ei, Australia ka kalnak ka uar tukmi cu Lal Ṭha Zual pa timi cu fanu fapa pasarih a neih. Ka va phan bak le siamah tantan a ra op dih u ti hna. Rianṭuan zong op tar hna, sianginn kaimi zong op tar hna. Ah, cuti rumro cu zan ah kan cawng te ko lai cu ka ti. Sianginn cun thih hlan lo an kai la, an rian zong thih hlan lo an ṭuan la. Nangmah cu zeitik dah na rat peng la? Na rat caan ahcun op dih hna seh ti le siang zong kai ter lo, rian zong ṭuan ter hna lo, an family bak in crusade a kan tuahter. Cu tluk bak in hawi nih cun Pathian bia an hal i an duh lio ah mah tluk in Bawipa nih a salnu keimah zong vun in thlah hna lio ah nannih nih ṭha tein nan rak ngaih, nan rak i lak ve lo ahcun a poi tuk hringhran lai. 164 praise and worship rak kai u. Kan sa hna lai le kan dihlak tein biatak tein thla kan cam hna lai le pastor thluachuahnak in caan kan donghter lai. Tutan cu thlacam peng a si lai. Hakha ah khuachia nih a tlaihmi pa, kum sarih chung khuachia nih tlaihmi pa rak luatmi um. Mah pa nih tehte khanmi cu Pathian nih a ka ti ti kum 50 na si chungah hin a ti voikhat te lawng biatak tein na ka auh ti, mah man cu Christmas ni a ti. Na chan chung i thla zong na cam lo, na duh in na tlong, na leng, nungak na nei, zu na ding, na chuak a ti. Asinain Christmas ni bak ahcun Bawipa na um taktak si ahcun rak theihter, Bawipa kan herh ve ko tiah thla na cam i mah na thlacammi kha ka cazin ah kan ṭial piak le khuachia nih an in lak ah hin kan chanh a ti. Tuzan voikhat te na fanu na fapa na Khrihfabu ca biatak te thla na cammi kha, thla na cammi kha nangmah nih na philh lai nain Bawipa nih a caan za te na thlacammi an leh la. Pastor pa to kha rak kai cang la cu kan dihlak in thla kan cam hna lai.